Hoy murió un segundo piloto luego del choque en 3 helicópteros en New Jersey. Kenneth Kirsch, de 65 años, falleció hoy después de que ayer fuera trasladado a un hospital. Michael Greenberg, de 71 años, perdió la vida en la escena del accidente que ocurrió poco antes del mediodía de ayer. Ambos pilotos eran amigos y habían volado juntos antes de... habían volado junto antes, de acuerdo a récords de vuelo. La Junta Nacional de Seguridad en el Transporte investiga qué causó el choque.